kisa phano naisingkha, rang norok samung khaiya, ajukdi rang maya wdang kha ba. Kisa late tongo. Ha, kisa late tongo, abo kisa technical matter tongmano, fund ni matter tongmano. Kintu rang to norok man ble. Ma tabuk de, ani kok bujidi. 3 din norok naisingdi. 3 din pore ni hangke norok kisa block khaina bang nongno mana khaiya. Abono chwng naising tongkha ble. Mem phaikhe chwng yakarnai hinwi yakardi hinmani chwng nini jobab nainani hinwi se chwng tabuk jobab jobab ma khana ble. Kha ble. Hingke tabuk yakari sidi. Chwng tabuk. Tabuk yakari sidi. Ar jodi nongno khana di. Jodi osubida wngkha hingke norok ang bai khana di. Norok jephuru phano ano thanani, jephuru phano ano block o phainani norok ang bai phai kok sai mano. Osubida wngkhai norok ang bai susto bhabe ang bai kok salai mano. Bujikha da, mo to tini susto bhabe wnglai mankha de. Lama block khai nahala tangkha. Acha, jai ho, kok wngkha. Norokno ang kok ri kalango. Ang tabuk bo nong bwskango phone khaio, bujikha da, no borok sao. Aini sapta 3 din naisingdi, hapthangano, rang already yakar. Mongolbar. Ha, 3 din to bondo, khwna bo bondo, roibar bo bondo, sombar bondo, hingke mongolbar. Thik ase? Tarpore bo wngya hingke norok tebisa aswk. Thik ase? Mongolbar ni bisingo jeskhano rang khama nangnai. Mongolbar ni bisingo jodi wngya khe erpore norok. আগে তো অলরেডি স্যারে তো কয়া দিছে। ঘুরে ফিরে। মঙ্গলবার অবধি তো কয়া দিছে। Ako na bujikha bongni bong bwkha kisa kongta. Thik ase, kok kore. Tabuk yakari to. Obo khe chwng je kam khemani rang bai ama khe chini bisi khe Horimongol bisi, 47 Ambassa. Bisi Horimongol chini oro tongo 10ta para. Chwng obo kam khaimani payment manya kho. Moni bagwi chwng tini gari kasago. Bwswk din wngkha maya? Bwswk din tini, mono chwng rang mai thaima khe chwng 20 din ni manthai. Tabuk phano manya. Khe ada khe tongo 40 ta. Hingke tabuk norok o lama rok bwswk jora tei kasui tongnai mantwi khe. Omo chwng jahate joto suk chwng manya successful khaiya photo chwng kasui tongnai. Hingke sabo phaikhe norok mannai. Chwng obo BDO saheb song phaina nangnai. BDO phaikhe norok o lama kasumani rosai rwnai ta. Tabuk jora tei sab sab phaikha. Tabuk jora tei motamuti phai tongo, phaina tei borok tongo, phai tongo. Kaibo no phaiya kho, oro no. Sorkar hoite spo phaiha? Sorkar hoite kaibo no phaiya kho. Khali police rok kisa phai tongo. Police proshashan phai na? Acha. Nwng sana da? Hingke puja swkang mana mana hingka obo maya. Hingke block o bo thangka chwng, block o thangwi kasukha puja swkang mana mana hingka obo maya. Tabuk eko Lokhi puja laikha, Kali puja sokpai tongkha, tabuk puja jora khoroksa phano maya ni bagwi chwng lama kasuna nang thangkha. Hingke tamo hingkai chini bo nogo osubida wngmani bagwi, chini bo chwrai khlai tongma ba, abo bagwi chwng lama kasuna nango. Hingke chwng gorib borok tamo chana sa, chwng le kam khai khai se din mujuri chanai ba, chwng le kam si ma tang, kam tangwi se rang maya khe chwng tei tam khaina sa. O pore maya, rega bo maya tabuk. Block o thang samani tam sajak block. Block o samani khe puja swkang rang mana hin sao. Norok sinta tang de puja swkang rang dawi rinai. Norok rang mang thambla hin sajak hingkai chwng abo naising tongkha chwng. Hingke puja swkang no rang mankha hin. Hingke puja laikha, Durga puja laikha, Lokhi puja laikha, tabuk Kali puja sokpai thangkha, tabuk porjonto se rang maya kho. Hingke songwi naio rang da hapkha, hapsa hapya kho, ADC o rang se kwrwi hingkai. Dorkar khe 5 mas ma tongnai kho, oborok le kok ya ta, hingke chwng lama kasuna nangkha, ani kok. Abo mane soma kwrwi chini abo. Chwng khe tini se mana nango madam, chwng khe tini under o chwng panchayat o chwng payment mana nango, sudu hisab tini. Tongnai chwng madam, chwng je rang maya chwng ma tongnai. Abo jabardasti kuno kisu kwrwi. Jabardasti madam. Oro bujina nango norok. Chini manthai se sano. Norok manthai. Apna sano madam, apna sano chwng vote sano rang ko. Bar bar sano. Office khulo khai rwna sakalo le. Ati madam. Thik ase, khoroksa borok kok sadi. Buji, kok bujina nango. Ya, ba sao. Na, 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 abo, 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 System abo, jabar system man phaio, apni songma Durga Puja age, Biswakarma swkang no kam khaima chwngno madam. Dera mas khai thangkha, chwngta rang se maya kho. Chwng madam bore borok se, ati madam. Na, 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 kok sanai ki kok sa susto bhabe. Norok jodi mone khaio je norok joto mili kok sana hinkai, ang bo thang paina o jaga kun doga gori. Kokor madam, apni thani, kokor apni thani, nono lama ribile, lama ribo na. Joto pare madam to chesta khai, chwngbo chesta khai tongo. Ahaiya. Chwng bai gorib, chwng bo khuyo, chwng bo suo. Chwng 3-4 mas, 2-2.5 mas se nangma chwng rang simi yang khai. Chwng khe ma hiya, chwng obo se chwng uchit. Chwng uchit tongo, chini uchit tongo. Chwng gorib se. Ha? Ha? Chwng uchit. Ha? Aba, aba walaiya, aba, mane chwng walaiya, chwng walaiya bole. Nini manthai nwng samung khaikha, abo nwng mannai no. Nono to abo khe sai ko nono rang riya hinwi. Abo rinai sai mano mano. Kintu bujina nangnai. Manai pho, mannai no, no, ek bosor pore manna mai. Nong nang tam saka. Office khulo khe rinai hin saka. Abo ko mongol mane chuma boss khe ne chuma abo ko sa. Aswk somai na se tong. Ang kono khalaiya, ang gorib se. Ration card wngkha ta, BPL, BPL. Side, side, side. BPL. Ang bung saimaya oro. BPL wngkha. Ni bung sadi. Saimaya ang bung rok saimaya, ang bung. BPL ni mala to sana ba. BPL bung sa bisalo khe jabar bung sadi. BPL card. Tai masa. Bo BPL card borong bo. Songita na?